чыл сай мал имҷілерінің республика марығлары иртірілче. Мының алнында полған на муниципальнай пӱдіс ӱчӱн пір кізі турыпчаң полған. Пӱӱл тізең чон кӧп араласты. Марығның пастағы чардығы заочно ирткен. Олох оңдайнаң араласчыларның теория сурығларын пілчеткеннері сыныхталған. 2017 чылның ікінҷі чардығындағы паза пу чылның пастағы 6 ай аразындағы тоғыс салтары санға алылған. Пу киректе хомай нимес чидіглер Алтай аймаандағы мал имҷілері кӧзіткеннер. Олар прайзы пірее 100 процентке постарының планнарын толдыр салғаннар. Прай пу профилактический прививкалар итіп, обработкалар итіп, малларны вакцинациялар итіп, прай андағ нимені тоғысты прай толдыр салғаннар. Марығның тӱгінҷі чардығы Орджоникидзе аймаанда ирткен. Полған на ӧме ветеринарнаң тоғызынаңар ойын пастыра кӧзідіп чоохтап пирерге кирек полған. Ӧӧн матырлар — ибдегі маллар, хустар. Оларның чуртастары кізілеріне осхас. Ідӧк ӧрініс, хомзыныс, чахсы, хомай хости чӧрчелер. Олох туста мал имҷізінің сидік че уғаа кирек тоғызынаңар чоох парча. Пу марығлар уғаа киректер. Пу марығларда ветеринарлар чыылызып, андағ аймах нимелернең ӱлӱсчелер, удур-тӧдір полысчалар. Марығ кибір хоостыра чыл сай республиканың пасха-пасха орыннарында иртірілче. Орджоникидзе аймаандағы ветеринарлар аалҷыларны уғаа сіліг, истіг орында удурлааннар. Килген чонға тынанып алар чахсы оңдай полған. Мында Ивановское озёрода кӱн аны 5 минуттаң 10 минута табырах алыс парча. А анаң, а пӱӱн уғаа чахсы чарых кӱн турча, чылығ кӱн турча. А ниме, пеер килчеткенде мин уғаа сурынғам пу тайға ээлерінең сурынғам, чтобы пӱӱн чахсы кӱн тур пирген. Сыйыхтар пасха-пасха номинацияларҷа пирілген. Оларның санында араластығ тоғынҷы, иң чахсы устағҷы, кӧп чыллар тоғын салған ӱчӱн паза даа пасхалары. Таштыптағы ветстанцияның тоғынҷызы Василиса Бутанаева пір ле орында 34 чыл тоғын салды. Кӧп тоғын салған кізі, конечно, ниме, малды пілче уже, хайдағ ағырығлар полғлап парчатхан, аннаңар, ниме, имнирге кӧп тоғын салған кізіге, ниме, ниик. Чарғыҷылар марығның прай пӧліктерінің салтарын санап, чарадығ алғаннар. Іди 2018 чылда мал имҷілерінің республика маринның чиңісчізі Хакас Республиканың ветеринарнай лабораториязы полыбысты. Ікінҷі паза ӱзінҷі орыннарда Шырадағы паза Харатастағы ветстанциялар.